Ayam ngorok merupakan salah satu masalah yang dapat terjadi karena adanya infeksi bakteri pada sistem pernafasan ayam kesayangan kita. Ngorok pada ayam menyebabkan ketangguhan ayam aduan menjadi menurun. Ia akan mudah lelah karena sulit bernafas akibat lendir yang terdapat dalam kerongkongan menghalangi keluar masuknya udara. Obat ayam ngorok tradisional atau juga dapat menggunakan obat-obatan dari toko obat. Nah, kali ini akan kita bahas tentang pengobatan ayam ngorok menggunakan resep tradisional saja. Silakan disimak. Meskipun tidak semua orang saat ini mengetahui varian apa saja yang dapat digunakan. Berikut ini saya telah merangkum berbagai resep obat ayam ngorok tradisional yang ampuh untuk menjadikan ayam aduan kita sehat dan terbebas dari masalah ngorok. 1. Daun sirih. Salah satu obat ayam ngorok yang paling tenar dan banyak diketahui pehobi ayam saat ini adalah daun sirih. Dosis yang digunakan adalah 2 kali sehari, setiap pagi dan sore. Kemudian diambil sarinya. Sari bawang putih yang diminumkan pada ayam juga dipercaya berguna sebagai obat cacing dan obat untuk meningkatkan nafsu makan ayam aduan. 3. Getehan. Pehobi ayam aduan daerah pantai utara Jawa sering menggunakan tanaman getehan untuk mengobati masalah ngorok pada ayamnya. Tanaman getehan sendiri adalah sejenis tanaman perdu yang tumbuh di semak belukar. Buahnya merah dan berdaun lebar seperti ditampilkan pada gambar di atas. Obat ayam tradisional yang satu ini sangat ampuh dan mujarab sekali. Ketika sore diberikan, ngorok pada ayam akan sembuh di pagi harinya. Kendati demikian, tanaman yang satu ini cukup sulit ditemukan. Bisa mengandalkan ia sepenuhnya. Bagian tanaman yang digunakan sebagai obat ngorok adalah buahnya. Buah yang sudah matang, berwarna merah, ditumbuk kemudian diambil sarinya untuk kemudian diminumkan. Jika Anda tahu jenis obat pada ayam yang sakit, jika tidak langsung sembuh, ulangi pemberian ramuan ini setiap 1 hari sekali, saat malam hari. Nah, itulah 3 resep obat ayam ngorok tradisional yang saya ketahui. Tradisional lainnya yang bisa digunakan untuk mengobati ngorok pada ayam. Saya harap Anda mau membagi informasinya melalui kolom komentar di bawah ini.